Para o telexornal da primeira, da Televisión Gallega. A ver, Sí. que estades facendo hoxe aquí? Estamos Nada. grabando Grabando que? un Nada. disco. Un disco. Un disco para cando? Un disco para el 4 de junio. Non me digas. Sí? Sí. Para a posteridade? Sí. Bueno. De sodes os artistas, vos? Sí. ¿No? Sí. Oh, va. Bueno, e canta pasta ides ganar con esto? Non teño ninguna idea. Ninguna. Ninguna. Ninguna pasta. Jo, pero que... Por amor á arte, entón, non? Sí. Jo, jopelines. Que artistas. Chus, burros, chus! Pa volver. Estamos todos, eh? Dos, tres e... Chus, burros, chus! Pa comelo moito! Cálate, menino, cala... Ai, me lo acabo de inventar. O bonito é, como se foses unha ovelliña.